mono mwancho murigereri bono bwegetaseni kya Ndizi TV ekiragenderete kubwatie miroberio ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi nechinga kingi ekirango kwarigania so murobero bwo Okomenya Okuya inyoro mno no murobero kugokira kera ritwori ya Jumatano uchakense ya munene uswika chinsebere cya mugoroba ekiroto gokwanira igoro ya maroire au nabo igo mechando eyuere ase emibire ya mwanyabantu neritwori ya rero nimbwato mugenya ase studio gaiga oyo trachi gokwanira mange nachi gutumanyire tari aye asakorwa nabo igo tochieko achigotumanyia mange gochimotu igoro yo muchando rutogo chigokwanira ritkoria rero obono ngoko arigania beko gosangana ntu ikomoerio ekerongo koinyore buna nabo kogendera gotonyora asesemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asesemere ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News nabo go tweet wetera @Ndizi TV News ase website yaito ngora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke igobo igo mwacho muri kero bwate ibori rinde ryonsi ko bwatkana no buroire gosimuchando ndebwansi nabo go tomari ibori ryao wetera senambera se screen yao gagu erio twasangana abanyagitari babagotoerera mange igoro ya maroira yayiga nabo igo emichando igobo ngo kwariganya beko gusangana inchigo ikomoero erio tariane Evelyn Osero karibu sana daktari miyamano sana nabo kumanya umwanche muri erio tariao na sokorwa amarengo Douglas Osoro rumyagitari bwa mauga yagitari ya Kisii level 6 lakini nda touch dia service ya abalemavu ego EPTK ali no ngokorera tokunya korera abana bake n'abantu banene bato balema mbali yebo ndiye mono karibu sana ase studio asante sana igo no mwanche umurigereri buna kwa igure daktari Douglas Nigaro munyagitari ogo deal mono na mangana ya mauga bonds ono litukura rero ninte tokwanire igoro ya Clubfoot ntaite daktari atwerera mange Clubfoot ningi atutabi ningi gekoreta naki signs and symptoms inchirichie chiga naki bakobwenia nabo igo naki bakoringoria nabo igo chinjira chyo gwetanga gose chyo gutanga kugocho gwetanga kurwa soko nyoro muchando yiga na chigo tumanyia amange karibu sana daktari na taire bono ntaito kwanire gore ya Clubfoot ntaito twerera so gwe Clubfoot ningi eke Clubfoot no burure nabamanyita abantu balengaria batamayetinga nero Clubfoot usengindo kieke omwana kugoro konyoranga magora ya unchokete arigerere time ebisanyi nabokora muna iburu mite nabokora kugoro ngoli bija bono konyoranga eito koma osonsi banyoroka sike Gusii Ebitarenge bono ekine ngento gekurwariwa muntu tawasa kora ngente kabuga batabenga nende mete tuandere otanga baro kiri ntono baro gitoko be kabande batabanga nechilana ya tarilana emite bingwa penibira igone muchando umuntu akwibura noro gose nabo kujanga kiende yonse umuntu akwibura no muchando uyu nabuja chinchara chinyinge chichiri chinyinge sana nabako nyo mwana ararete bobenda kerago wonchoka kwanyoranga tagitu go complete kwende nyokanga evolution ilia tagitu kunya complete oika segete oirana back urari rukuguru kubaiko tuwatenjere ndi nande okonyo mwana wate ukanerio terero mogongo tunga spina pivita bitano ke maite kente kikose okwana ga ote karo mogongo neno guchangiere wala Clubfoot kandi nditukanga arthrogryposis okonyo mwana wate multiple deformities okonya wate li osine ga setai eba chwa ga abwata kamostari kocho igoro ali konya okartaki koncho kete korigere time igobo no muchando yekero mwana nabo mwana araiburu buya etokirira kuno gukine gata ko nyonyorekerare ase stage cya cyo gukine ta ko nyonyora yaye igo mbaka iburu no muchando uyu wakwanira igoro yo abaiburu nenjiro mwana ko nyorara irenda nabo gekwirira ndi muchando kyuri rero mwana nyo igose imbindo kibiri birerero mwana uya nyoro muchando uyu muchando number 1 abanyaruka bona basi kuizi bari utakabaro kana simbo bwatenda konya atingitenda sawa tata dikorokana omanya tamaite ngo affectiria ria omwana olenda bana taka manyite kendo manyite namba ibere andote kwanda clinic twari waisi abantu banda NC clinics ogenda dagitutwara TMCH ogenda ayuti kwende cyayo ni na kiri kindonyo kinda tari kiria cyasu ya spina pivita terenda muchandoki Clubfoot ando tuwa kora scanning tuwa mwana ngachakorteki ngakiaraire amuru na manga gocha alenda bekene Clubfoot yebo akero kende chindagera nchiro chirio muibura kuria kerare ekerebwatira nitichirire umwana nyoro muchando uyu ndagitwa tanga wende clinic advice guru ya diet etu tuarete nutritionist or advice
mwana kia mauga ukina ngakia bwana tukulindagirire ndo nyomo tu mwana iboire koro como koro shot kondo gutambe ngol teli balance ya wana se Clubfoot ke tokonya kwa na Clubfoot yenyenga enyana ntobwa ere marakane nakonya dowatenga kurunga konjen total pesi ku virus aso kunya divine bono awate tunga kevas kogoro koliga gucha imege sakweke enkevas tonyeruka amagoro inse bisanyu goro konyene kunya bagutacha boronge agutachere site tonyeruka kevas twatwara talpes konya wano inward carving wachire imeona kabisa tonyeruka talpes equinas agutachere biara tayo mukapiro kikens ya ivone mostly ngagitenga ekolente mechando zaidi na virus konyoranga diugeriga ndi tonyorukanga mesino choli manya asa mogana ukurungwa ta maugange sabansaiga kunya di moriso agete isiko ekalia sugumo kurwa karaki ngokwala iniona kubwenerete kwatwale virus mukyaleke kanana akitukuli mano kunya gigutamuche nyoruke virus yes igobona amaburayu akara ko iborwa nabo kumanya umwana yone ikabati complete Clubfoot bate kintu kieke equinas ngari gotenabya aho tenere byara ya amarmono meta ko nyaba mbona no bwate Clubfoot kubwa baiseka marmono ko roko nandi ngiye ko garaba muratari baiseka ngiye ko garaba muraba ko nyara bwate aspate statistics to ko nyora amara no bwate muchando umano tani abaiseka sawa daktari abono buna ino banyagetari akero muyanya ari kandi buna gusinira abamanyi bamangana yama wekera yanya ari kandi buna umwana uyiburuka bwato umucando yega nchere ngakiki mogo chaka kurukomo bokonye umwana unanya ruri twirya nyoruke gino onye twati mucando ndi bwensi no spina bifida atrogara hypothesis twata multiple deformities chichoint onya wate deformity chinyingo mobere eto uja almost immediately araire geke tambe ningigeko aire geke tambe aita 5 years agusenya ari kare umaita baibuli mbaro konyora bari gosemba riba kwanga bagumba kwenda clinic kwanyora baibuli iro mwana asichinga omwana nabwatu umucando yumwibuli kwa rakunya gusiereri natano mwana onembu yari takochi umuira se nyagetari naki omwana ikwanya waro ukina kiniro ikire myaka nono yo mwebiriga kabwatu umucando ine kimugo kimwamokonya nabo to kore process yari yagendera teri ya itu ya kawaida tukumanage tunye conservatively to tumeke plaster tutorutumeka kendi yons turi komonyenya ntoro kora kendi yons tuamo manage bakoikase ngakire go to twaka tenotomy tuko release mukyo magagaiga uyokolenda equinas deformity agutachere biara ketonyo it's a minor surgery insinini sana for around 10 minutes we could plaster for 2 weeks ko woja to mo abductors yuko tumbero boliga no bole kienye kebera girende to mo bekera onyorera botuko osiberu mugaso onyoro sinechi otosis onto mbrunga afo akora poroto kuko no korongwera no uchararia mukirinzi kwarenge lakini to advise umuntu nyino kubwa to chaka management from day 1 weka 5 years to mo discharge bono nabana ndi yanyarikane agwatere nabo umuyibuli meta bayibuli abantu mbanchite gusiereria bintu mono umuyibuli otigire umwana ukinire kabwato umucando uyu ngagete kwanya korra kesi bunyekyo nchumira sana umwana ukiniro ikire myaka 20 kabwato umucando uyu asenge cyo gusiereri kuri umuyo mibya bayibuli baye gusiereri mbati bamwire tinyegetari na yarengo cyaro konya kabose uyibona akonya ka through surgery ibone ko mecha surgery bose wono wetani myaka iri yakoreteki etakeire iri to manage ndero emyaka mo bwente ko manage wekani gutya from 0 days to 5 years o exit 5 years to kwa na for surgery ya lakini ko bwana vale twara ko cases chinyinge especially sabana bechi sukuru abechi secondary twara ko rire weta konya abana andi bali buya musiko ningo rangal cyo ya momorore twakorerete kale form 4 but yako sawa squeeze ya ekero abana babwate mechando igakero kende ngo chere yabaletera any complications sasa mibiri yabo ngwalentere chiri cheche uno to mwana umuiseke kwikira rume to ikachaga ni anda buya anyore nero mwana stability te yona kira gutara konya affect yo magongo
ya mongo nyanga bana go strain kabisa go balance mongo tware problem pono chikumwega sianga nguri yacho ko deliver yeba muchando yiga kwenda sabana kero kende ntotebe nore genetic gusengwa ambukirore tebe guse abaiburi omuyiburi bwo mwana ekero chinga kya yaringe kuiburu na nyore tu muchando yiga one ikirenga kya ya kuibura muchando no ambukire go kya sabana bae sometimes ngwa batoro kagera ngwa ambukirore keto collect data kurasa omuyiburi ochiro no mwana kote bali nga sokoro yaina bali twakera ko ba genetic igon kwambukirore okay kero mwana bwate muchando ndebuna some abnormalities chinde gasumubire ngo changira kirase ereko nyoro muchando muchangira kire ya mutu ata abnormality number 1 ni twata bagoro kunga spina bifida kunyo mugongole gwasi kurumaka ukana ga utekaro exposed nerves ya sil balance area soma goronsa alia kunyo gorwa kolireki kwa kavili wo chai une management ya yakabenga ngusana we kumanage omongo kole mose to gora surgery kosi na boko manage okole wa kole na kwera na kwalenga to gora fa tute orthopedic surgeons bakobekera ebintu birali to kobeka chipin umwana utaraiwa kuchunara bekuru chi splint ababija akiro ko splinting bien mwana Mwanchi umurigere ribona wabuna kwa genderere ko iwani wato genderete ko kwanira igoro y'umuchanda bwa mauga sabano yumanyika inde buna Clubfoot daktari oberega gotwerera mange utumanyire buno muchando yo nigo abana bakuiburwa noro na indo oberega gutumanya buna inchinjira gusiniki gekoreta muchando yiga ase abanekero bakuiburwa nabo igona ki obwente neki okumanage wa gusineki bakoyorenda no barabwa abanyagitari ekero banyorere buno mwana nabwatu muchando yiga nakibaguchi abaru obokonyi ono mwanchi gerere ntaito turagenda sumutumu kumokege kero tureirane ntogendere kuigwa mange naje gutumanya chinchira cyo gwetanga gose cyo gutanga gose cyo korenda eri abana tibabasa kuiburwa no muchando iga bono gendera gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News boigo as a website na bagotonyora witra www.ndizitv.or.ke tobasa guskare Porters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani igisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinsemo chogo isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegerionsi yomurubyo CBC iru mwano ase skuru ya Porters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo balase kanisa ya prefa ensemo ya daraja mbili wosobali kire email portershaven@gmail.com boigo nabuku bakesimi asi namba enoti isano noibire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano noisetu inye gose enoti isano noibire ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia
Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work. Voigo nkwegeria bare Theatre Technology. Amaigerio a HTS, NASCOP nkurwa bare. Nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels Okomenya. Nigo bare a senyegitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi. Apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enoti isano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Naindo mwancho muriere bonongo kwariga nainde ritogendere gukwanira manke igoro ya Clubfoot na twabere toko daktari abere gotwerera ningiye koreta umuchando yega automanyire unana kiba ko gosena ki process inchiri chiechi na symptoms inchiri chiechi ona ndende toko mwariga ni agendere gutumanyia manke igoro yenche gosena kiba ko manage na ki okero mwana ibweru no muchando yega na kiabwenete kurendwa na ki abayibori bwente kwene kyango ngore ndabare kurwase ogutanga abana tibabasa kwiburu n'umucyando yega nabo igo atumanye cinjera ekero bona obuna bari atumanye babere bago guseba ikirase myake menne ekero ikere bakorerwe surgery nakibakomenya nakibwente komenya ase obugima buri mutu kabona ngo kwariga na indobego gusangana intu ikomwero karibu na daktari bia masana kwa bero gotoerera manki igoro ya causes symptoms cyao umucyando yega bono yaikeire omwana wibweru n'umucyando yega naki abayibori nabo igo abanyagetari babwenerete ko kumurindo umwana uyo igakera komenya miyamano sana akere twakore management twakorire oiga ciana ni kore naso muibori twakore party yetu muibori wikabe umuntu understand it umanye think umwana yaiteire irinda amencha kumurinda abate masharti no yo mokene wikubate masharti katoganda management kare twakora serial casting mubeke plaster wekomongina number 1 yali ndo mwana tasusu kuchese plaster lime amachi taswa plaster masogwe aisa so ya musambi nandi tuanze kurali ngentekinga wekumuru we kalende number 1 ya number 2 bango tu akorere surgery nere go ikabo okunyo muntu manuma etabona machikando sia kwaewa wikanya bwati nyetago nyobota ndiko kwirana ko bepipo na batali bono kwangenda kwalenga yebona kero mwa mubekile plaster yiga irio ko iranie magurari ngakike kakengana na kyako beru manya kurusibu ato akoba for 7 days ato kanya kala weekly akurusibu na ndo nyago oyo nyago chencheru no tu wate clinic yali on Thursdays to ko bekera lero kwagenda mambe wacha next week twarusi ngomesha tole to manya ngwe ikire nyani 1.5 daikire maybe tutabekire 1 alio progress ne korete nero onyo gonya ge o maintain tigali 0.1.5 kalio progress stage yebo ya aire kira saba baraba okore surgery na ki surgery ba okore regularly go se ba okore rimo bai gasubuyo anya kawate magorons surgery ogoro komo and for 6 months ando chokuru konde bakara ne bune bwenerete ya ekera kore surgery gana bwenerto nyago che clinic na inde go se we kaje clinic oro ser gwendo splint nga afo nga ango futotosis anto ga uchaga kura se ango kaje se ase gwende se futi ya tonyero kotosis yo kakubwato kugorogoro ganaga takore kwirende korogo ire naime gogenda isiko kumaintain kwa correct surgery yeah wana abana babakemwa ababekele plaster mu change every 7 days nga yewekera mwamanya buna oiranira amabura yiranire buyabono mwati kumukorera kose kumubekera plaster echo
ekero umwana abwate tutebe abwate tunyiroka posture kosi yaegera posture sometimes ndiro karate no tome tukuririsia tendon ikunga Achilles tendon nduri kuririsi okonyekero ogotama correct kwende equinus ndugotama ngana ibo watumekire medical terms nyingi obokino no to sukor magaga no tuga Achilles tendon ekero okonyora ngotete ku collect kwanya sumo wasumo uchigoro kwanya correction is achievable ni plaster ndiro kwera forte no to miejo kasacharia kwa kakego ndiro kuhira eto kwa chi abduction press uko to liborega kwa kwera raria kwenda naboka mwana ko beke 24/7 maybe ndiya kumosibi amurusi achia sakego anda mukairaneri to correct mwana keraru mwana musinini to taragura eso to kwa awira to amure braces chiria wikabono muburi yararire mubekire gentekyo okoboka omoike muke gutara kyambo kasi kwire note splint ikyakubika ni koroto utarira kerakyo iyo bonekera abana baiga bakoreirwe gusondi wensi ubwiri n'umuchando yo yaikiro koreirwe etokino mwana moko ikiro gokonyo gusuri okoreirwe surgery nero konyekire ekera akinire achire koba umuntu omonene igekero bokongo bwairire pi binto kibiri atabwenerete gukora ibyo bira kero kindi bira muretere mechanda subugima bwaye kwanza mutagaru surgery yabere 100% utoza 99% obwatira machika yo kubeke splint for 6 months I think muchando to anyoro uchabnande nyaba okora kendi yo bire nabago chesa au chesa kama kawaida bana okay bono ntaito tukwanire igoro ya prevention measures chiri abaibuli babwenerete kubwatia machikari babwente kubwatia usibitamukiro babwente kubwatia ekero kende kero bibwatiraniti eriye mbachi kwibura abana babwate mechande yiga ente tanga ni pyo muri amantu kubwatikira cyo umwana wikanya uri nyagitari ya serikali usinya gitari ende yose irange na sali as long as ara sabanya gitari weka to kasabanya gitari number 2 e clinic wikaba gwatende amanyanga nki umwana ngande take progress yo mwana ndubate mechande menge sana umanyitese akero mwana ukinanda ijano le mengero nabo nyo mwana kadi mwana ane to muchando ndi tunyoka sera properties beso no nyumanyete wabali bakarumete bakotamba ko nguso mwana kabisa bata matomo tu kabisa batamba no bongo kwenye mwana ona barabutu wanandire Clubfoot tari gotenena tari wisaranza yani are turatebenga mubiri adepende mubiri 100% na tokara ya uno mubiri manyite ya umwana nyori nyakitari yebo ndagina te yawe buri kali binto binde no ndokera ko management wa management ombe shuanget kiltua mote bingo ke bwatiale ngeirana isiko nwete michando yabe yebo uke tuteme sana igo Clubfoot yigabe buri mbaka gere buna no burere buri buko crickets burere akyo to rickets ntoko nyoro mwana iboire wanchikiro na M4 fene kwa nyango twariro bolle ko buri koliga we kumbete otanyale na ta ba goalkeeper baite we ta gwa tango go nyetira mogorati yachi ninyari kana mwana nyora bwate rickets nenda bwate Clubfoot at the same time yes it's possible but rickets ye uchi yaro kana later erongo irere kare mukire angere gutara rickets ye uchi but this Clubfoot yaro inaonekana tu ero buna kwa immediately kwenye to stress ngumano tokiri na Clubfoot ya amante nyagitari amane cyo gubuya nandi to gwanja ngabe buri ngiri bamwene ta kumanyekero bayibwira umwana ogwa umwana number 1 we runyagitari amanye ngumano tokiri Clubfoot yabate it is manageable yeba ntobati jidona chikumanage chikoto fund kokole gasi uri ta kunya kumanage ngente bweka ya kero kende ebinto mbirororo mono konyora mete bigo changira kera baibuli na igura saya marwira mange useme chande mengije konyora bane kero bakoiburu abanyagitani ngote bare kero musbatiririe bwatiranete agotumye ebinto buna amaru marego yo gutindia chisigare chiga chinyasore muchibire bya changira kero kenda sumo chando joiga oroe iyungo changirere ibo igona baibuli babete to gwana manga to tabanga manga hygiene was nutritional abunu awadi basi ukurubona yo karoma labi gachotike
sigara turi kunywa ora nte michane menga so mwana o bitu kwaja kwende counter koro mwana watu mutu manene any problem me go stop go gabo ku hydrocephalus but mono Kisii ntora atwara neurosurgeon or correct hydrocephalus but we do refer tukiwa Kijabe ama chirivaro chinana imuri tari kwenyara tuwa motoma ngwa Pethan Kids ere Kijabe tuwa motoma kwerende tenwek program nero ya neuro teams akurusi kubacha korra bana munabo iwo mwana we kanyoru nyagitali number 1 amanye gutwikira yeah ira nyarikano wihuri otigire umwana ya sege kegetambe oberire mbaka wake yake okore surgery iyo chances nchira ororochi umwana yegekera kinde anyoro burire bwa arthritis umwana arthritis tari raisi chances zikinga sana arthritis igwato monto manene na chimano machiko bwata maybe abana baketote abatu ale ndonyo mwana wate awata gutwara maira asiriuga rera nte problem mune but most arthritis igwata bantu ana ngingo tabona umwana oyo nabwato muchando oyo iga ekera kinira beire myaka iri emenene na bakonyora none na bakonyora arthritis yaro na bakonyora tuli ri diet yetu tokoria ya twini kirisia masoesi nto basokira igatu kwara masoesi gwatara kwariga mora chwenti chikonge yataro zabe kubugata wana according ne buna mwabere mu gushugurikira abana bayiga statistics ingi ora kwanire igoro y'umubaro bw'abana bari babere bakoretwa sinjangitari asu nabo ogendrete komenta gosengo kyanuri nende mbana at what age mono nababa ke bakoretwa sinaba konyora batigiru babere kigitambe abatigiru babere kigitambe nowadays era namba yare ndirenze ntamanye tinge bayibisa mono gosemba tamanye kaneti that's why to water na National Council of Disability tokara mass registration tokara mass registration kwa nyatora ali ground beto ikomo so kibono marente ali kwacha kwa uchibesa kakwa mwikiri antomanyo ali tiri twabanyire ngai moberete but yaba na mbenke from 1 day to 5 years na bange bali kubwabu compare na bande yaskuisho abantu bangainire igena mbene ngenda tokino gusine ngendrete gokya mono koranga yes abantu banengo kere ya abake bane nyo kwini kirisi wana bakenere gukira iyo kwora kimna bayiboli mbaliko bisa barabakina inde mbaliko bwati machi kali kwenderete iriko batintu batu muchanda sina bayo tmange banyora to mubuli wa maji tanyora to mwana osinkaji nga ta umwana ndanya ko nguru mwana okoro achabe bisha kina manyanga ya banyora to mwana uya sayo maybe bono nto manya uchi mutu anga ya nyora to mwana basa tumia ko traditional method traditional ya lingi tukete munyagitali na mataiba iko igo teribuya babwati magana ya traditional erubara rusyo rusyo kabisa Yabona daktari bado mwaje muri no gendrete ko iguni go daktari oberga go twerera chinchira abana bwente kurendwa na chinchira abayibuli bwende kwebeka elio gutanga abana babekera bako bayibura ati bayibura kibabwate emechando buneyo daktari boneka rotogokorera nindagete orwo boseme bwa ubwo moerio gochiase muiburi onde bwensi mwanchi umurigererio risko gari igoro yokwerenda na bayokorenda abana babokurwase emechando yiga ona ati omwanjore sikale orugeretie TV oso tegererete aso gwanja omwana anyaru nyagitari ya kabere omoibori bonsi pibagende clinic ya gatatu egasiria akораnkari activity amekishwanga akore na trained kunyagitari tangu sama kwisima na strain omogongo yebo asante sana daktari mwanchi omurigereria bono gwikiraga iga no tuwika omwere bw'umurubiri bwo kumenya okuya gwike ikende na inde ase ritukobuneri ga chinsabuni chiga murubiri bwo kumenya okuyogo gochera kera ritukasore no koretwa na sore na inche Evelyn Osero ekerongo kwenyore bwana nabo kwendera gotanyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gotwitwetera @Ndizi TV nabo igo ase website ito ni ora tanyorwetera www.ndizitv.or.ke erio togendre koiwa mange chinchira chio kwerenda kebo chenu bye bye.